រឿងព្រេងបានដំណាលតគ្នាថាមានព្រះអង្គម្ចាស់ជនជាតិឥណ្ឌាមួយព្រះអង្គព្រះនាមកៅដិនបានចាប់ប្រតិព័ទ្ធទៅលើព្រះនាងសោមាដែលមកពីឋានភុជង្គនាគបន្ទាប់ពីការរៀបអភិសេករបស់ព្រះអង្គទាំងពីររួចមកក៏បានបង្កើតឲ្យមានលើអាណាចក្រមួយដ៏រុងរឿងនិងស្ដុកស្ដំបំផុតនៅក្នុងចំណោមអាណាចក្រទាំងអស់នៃអាស៊ីអាគ្នេយ៍នោះគឺអាណាចក្រខ្មែរដ៏អស្ចារ្យអរិយកាលជាច្រើនសតវត្សទំនាក់ទំនងរវាងប្រទេសឥណ្ឌានិងប្រទេសកម្ពុជាបានងើបឡើងសារជាថ្មីជាមួយនឹងការខិតខំប្រឹងប្រែងរួមគ្នាមួយនៃប្រទេសទាំងពីរក្នុងការងារស្ដារប្រាសាទអង្គរឡើងវិញការងារស្ដារឡើងវិញជាលើកដំបូងត្រូវបានធ្វើឡើងដោយការសិក្សាស្រាវជ្រាវផ្នែកបុរាណវិទ្យានៃប្រទេសឥណ្ឌាហៅកាត់ថា ASI នៅក្នុងប្រាសាទអង្គរវត្តនៃប្រទេសកម្ពុជា Angkor we were in the 80s when nobody else was working here. India was the only one. The Khmer Rouge guerrillas were still here. We were facing bullets. We faced a situation with nothing around and it was very difficult. But we finished the Angkor project and once we finished we wanted to take up another project. And during the visit of Prime Minister Vajpayee it was decided to take up Taprom. Taprom is a very special site among the Angkor temple and Taprom is one of the most beautiful temple and most visited temple ការងារស្ដារឡើងវិញនៅបរិវេណនៃប្រាសាទតាព្រំគឺពិតជាកិច្ចការដ៏លំបាកមួយដែលក្នុងនោះមានដើមឈើធំធំប្រហែល150ដើមកំពុងដុះនៅក្នុងសភាពដ៏ស្មុគស្មាញក្នុងវង់ប្រាសាទហើយខ្លះទៀតកំពុងតែដុះនៅលើរចនាសម្ព័ន្ធនៃប្រាសាទ The condition of the Taprom temple was all crumbled down and it was a great challenge to accept that and to resettle the monument and to support the portions which are falling down. Taprom temple in this situation is very challenging work because the two things are living together, nature and man-made structure. If we remove the structure, tree will collapse. If we remove the tree, structure will collapse. ជាមួយនឹងគម្រោងដែលមានសភាពស្មុគស្មាញបែបនេះ ASI បានសហការជាមួយវិទ្យាស្ថានបច្ចេកវិទ្យានៃប្រទេសឥណ្ឌាដែលមានភាពល្បីល្បាញនៃទីក្រុងចិនណៃសម្រាប់ការសិក្សាអំពីរចនាសម្ព័ន្ធនិងការសាងសង់នៃប្រាសាទដើម្បីរកឲ្យឃើញនៅវិធីសាស្ត្ររួមមួយក្នុងការស្ថាបនាស្ដារប្រាសាទឡើងវិញ There's a debate in the architectural community, in the archaeological community, of how to leave Taprom, whether to leave Taprom in a state of natural abandon or to rebuild it. What we have done in some of the structures is rebuild half of the structure so that the tourists and the visitors to the temple can see the abandon in which it was left and what it was when it was done before. So we have done it in a way in which we satisfy both sides. In order to sustain the trees on the monument, and that is where you kind of establish a symbiotic relationship between the built heritage and the natural heritage, in which it is not only the weight of the tree, but because when you have rains, you have storms and all that, so the dynamic load of the trees on the structure, that even that had to be catered to. ការសិក្សាស្រាវជ្រាវដែលមានរយៈពេលយូរត្រូវបានធ្វើឡើងដោយអ្នកជំនាញមកពីវិទ្យាស្ថានស្រាវជ្រាវព្រៃឈើនៃប្រទេសឥណ្ឌាសម្រាប់ការអភិរក្សសោភ័ណភាពនៃដើមឈើទាំងឡាយដែលមាននៅក្នុងបរិវេណនៃប្រាសាទតាព្រំ It is a very important field of cooperation between India and Cambodia. The Indian team from ASI completed already 4 of the 5 locations in Taprom. Our feeling is we should leave it in a state in which the natural beauty of the place is not destroyed by us reconstructing it. So it has to be a synergy between both of them.
ស្ដារឡើងវិញដែលកំពុងតែត្រូវបានធ្វើយ៉ាងល្អិតល្អន់ដែលសង្ឃឹមថាវាជាបទពិសោធន៍មួយដ៏ល្អសម្រាប់មនុស្សជំនាន់ក្រោយដើម្បីមកទេសនាប្រាសាទបុរាណទាំងនេះ